Percaya nggak? Ayam ini bisa hidup selama 18 bulan padahal kepalanya sudah dipotong? Ini bukan editan, loh. Kenalin, Mike si ayam tanpa kepala. Tahun 1945, seorang petani berniat memotong ayam ini buat makan malam. Tapi kapaknya meleset dikit. Ternyata, kapak itu nggak kena pembuluh darah utama dan batang otaknya. Jadi Mike tetap bisa jalan dan nangkring kayak ayam biasa. Pemiliknya akhirnya ngasih makan Mike pakai pipet langsung ke tenggorokannya. Mike langsung jadi selebritis dunia saat itu. Kalau ayam kamu di rumah kayak gini, bakal kamu pelihara atau tetap digoreng? Komen di bawah dan subscribe ya!